To, tangte kado heno kado pilo, langsung media aphan kardom. Pini hadak, kepo alam mulu kachingrum nang dak Diphu Town Committee outpost along. Alamthe ke lapu-anlo, ilitum dak Diphu Town Committee along aphrang kecherapdun bom inut Terang Tangho kehai, ilitum Karbi amonit, alangli chevoi juilo. Labangso kachevoi apotsi pini arni adap ghonta isi apharman kangkir phalo Diphu Town Committee pen. Laso apor ahut, laso kangkir ahut, inut power house Diphu a-line along alangli phone pen dambom kachingki ponbom athu arjulonglo. Komane abang pu bang phone along arjulo. Kopi apot, kopi athesi pini Diphu ahithi kangkir iklo pulo. Bonsitame alangli bang phone along kethan pen ke, pini ke medam thilo apotsi nelitum Diphu ahithi kangkir depha, si alangli bang nangpachethangpik. Lasi nelitum ning duklo, alangli amonit amen ke nelitum chinine, bonsitame nimarli atum pen, nelitum akorte atum pen achelang chelang si alangphan nepcheklo, non dak outpost alongsi dolo, alangphan daksi non pilo, lapen ke nelitum non FIR abang ke metok bomlo, FIR pipo, alangphan, nelitum Karbi akhei aphan, nelitum Karbi akhei aphan methang pen nangpangbar apot, nelitum ning duklo lapen ke laphan condemn nelitum. Lasi kadokave Karbi Anglong solangdo arat aphan tame, amethang asong pen kedanglo, kaprek kaprek, kadokave political asong puna kadokave nami chiningrilo, lason puthot iphrang arni nangpupo longledetji aphan, labangso amonit aphan non kangsai ahokpet kangsai kelongji aphan kadokave rat det sitame nangchetongdunpo nangcherangpo pusi ning thelo lapen ke laso media through pensi chiningridunlo. Laso amonit hedi la hedi amonit abang aphan he nangpipakpiklo keham he. Tovar kevan along ke, amatsi ke neli bang ke halaso police aphan neli bang achoi tum un helo. Achoi tum helo pu thana arlo kevan along ke neliphan bang ke. Hala kethe keding a-police ta, laso police bang hedi neliphan ari pen nangtoi pipedetlo. Amat ke neli ta kroikredetlo. Arni amonit aphansi methansi kethe pusi kipu mati. Neli kejangje om si neli ta ning sentiment ma ekdom laso police aphan ta ako neli ta toi pon pipedetlo. Lasi ke neliphan abang ke armu ta dong long man dong abang ke neli ta nangtoi pipedetlo. Lasi amat ke lapu-an ta alang atum nangkechepangtang mati di. Monit kethe, ili arleng kethe, seta alang methansi kethe pu-an si la-an alangtum nangningje mati. Alangtum abang ke ladak tongkan he, siri hin puna kevanpo, nangkepatupo pulo laso amonit aphan he. Amatsi ke nelitum bang kroikredetlo, neli bang ke amonit aphan chini mati. Kodai ta vangbom pen civil dress nang-enbom mati la. Amatsi ke neli bang ko laso sarbura ma jo lasi lason keningje ma amatsi kevanlo abang ke neli bang ke pu achoi ripdun loklo anung he. Achoi ripdun lok abang ke neli bang ke lapu nangtoidun pitpedetlo. Anke hala police inut abang ke pini nangtum arloso atum la nangpinidun ri, nangtum arloso atum ri, bajar la he. Amatsi ke neli ta kroikre puna nang ke thana arlo nang ke neli ta dunpilo ke lapu doi. Tangte pinso amonit so-arlo aphan ke papho longle. Lasi tame nangliphan nangpaphodetlo mati. Si nanglitum ahin ma pisi pupo. Labang ke alangli hedi laso amonit aphan ta neli ning jangje un. Alangli hedi lapen amat phone ta nangchon helo. La neliphan lapu nangtoi pipedetlo mati. Neli ta ning jangje amahang langplak langplaklo mati. Non nang ta hong nangchon he lasi lason amonit aphan ke so-arlo aphan sek ta phe, thang amat avepin si alangle lason nangkeningjepo. Alangphan ta un ingsai vek nangji pusi neli nanglitum media along sitame neli nanglitum aphan chiningrilo. Bojar kethe ajoine si bojar kepon pusi. Laso ajoine si nelitum kenep. Laso kipu apotha, amonit amen chini ma? Amonit amen chini, police amonit. Amonit. Tangte amonit amen, Bengali amonit ta amen chini. Tangte nangtum FIR lason kepidunlo ma? Non pipo. Non pipo. Tangte laso keningje abang amen chini ma? Alangli ke ladak Diphu bojar alongsi. So, pinso apolice si nanglitum aphan tovar aphan areng papho-etlo. Police abang Ane laso apolice aphan ta nanglitum kopilo kipuji ke? Longle bang bang lo ke, nang longle bang lo ke, ha, longle dan lo ke. Onang ende arleng le kithi kali. Methang si kithi. Methang si kithi. Manu ya, itu manu mora nahoi, kuta hai munse. Police amonit si kithi ke lapu. Ini kali mande, methang si kithi. Manu nahoi, kuta munse bole.